Kiroko gia tene mwena wa Ruiru thini wa kaunti ya Kiambu nao niguo maundu mekuhanaga muingi ugitungwo ni kiguo kiria gikuingirite nginyagia nyumba-ini ciao na gucungiriria hathara ya makiri ma mbeca. Kurerikana demu imwe iri koragwo mwena uyu ni uyunire utuku wa gukia umuthi na mai maria mothe makoretwo magethetwo mathere na nginyagia nyumba-ini cia andu ndureri umatigite na kigiriko kinene na hoya kugumirwo ni mirimu iria icungagiririo ni mai ma giko. And due to the raising of the dam, sai maji haiwezi ingia huko na haiwezi pata njia ya kwenda popote. Vile inaweza ingia kwa dam iende kwa mto, hakuna njia. So manyumba zetu zote ziko chini ya maji. Na kwa mwena wa Kamuru, Joska na Kagudo andu matiraire toro thutha nyumba cio kwofanirio ni muiyuro wa mai na nginyagia barabara itikugerekaga undu uria hinyiriirie mobitha borithi kuhuthira ndege muthemba wa helicopter kiroko gia tene kuhonokia aria mekuhaimbite mabati-ini iguru magetigira guthererio. Watu wengi wana tamaa ya kununua karibu na mto na kuchenga karibu na mto, na wakati mvua inaponyesha nyingi vile imenyesha sasa, wanasombwa bila wao kujua ni kitu gani inaendelea. Transport pia inakuwa ni shida. Si shida ya pesa, lakini unapata una shida ya magari zingine zinaogopa kufika mpaka mahali kama huku mnekwa kama Ruai. Mnashinda hapo mkisumbuka mpaka mnanyeshewa. Kitambo mfike huku pia inakuwa ni late. Na pia huku pia si tunaogopa juu kuna wakora. Unaona, barabara pia huku ni mbaya. So tungetengeneza barabara ingekuwa ni at least. Na kwa mwena wa Murang'a muingi uraikara na haho thutha wa matweka kumagumira mahinda kwa mahinda umuthi muingi wa icishe gicigo-ini kia ubunge gia Kameme ugikora ateka-ini ino thutha wa macani mao kumunywo ni Mbura. Maya mothe mokite riri thirikari ithiite na mbere gukinyiriria no mwaka aria maikaraga kundu kuri na ugwati wa kugumirwo ni matweka kana muiyuro wa mai mathame. Arugamiria ruhonge rwa uthorimi wa riera maugite mbura ino ekura nginyagia muthia-ini wa mwaka uyu uguo Akenya matiagiriirwo guteneria mikano yothe iria makoretwo makiheo yoria mangiikara na wihugi mahinda-ini ta maya.